Neşet Paşa êno aca. Ya. Neşet Paşa êno. Neşet Paşa Xozat de kono ci. Dêsim de fetelîno, êno dewa ma kî. Allah Allah. Tabii. 906 yo. Ya. Neşet Paşa. Êno dewa ma, êno Qendo, Qendo ra êno dewa ma, dewa ma ra sono Vank. Ya. Sono Ermenî. Ya. Sono Ermenî, kilisedeki papaz vano ke Paşa vano, non hazir kon vano, karavana, çend ten eskerê to estê? Vano, 400 ten eskerê mi esto. Ya. Yanî 400 esker hazir bî. Ya. Endî non mon hazir kenê. Ondan sonra danê, kenê mird. Ya. Vano peki, Neşet Paşayî bîyo namê xo. Neşet Paşayî rê vanê ke, yanî çik o, çay ama. Ya. Vano, ez amo ta fetelîno, yanî mesele çi, qe taba çin o yanî. Yanî öyle abartı qe taba çin o. Herkes îşê xo de, gucê xo der o yanî. Ya. Vano, sera, sima ra şino wazon, eşqeyêk amay non ci medê. Xeberê ma de, ma înî uğraşmış bê, vano sono. Sono, papaz vano ke işte o kilise ki, o hemen işte kilise Vank. Ha, Vank, vano, keno mird, helalleşmiş beme, vano, tenê kî karavanı qebul bide mi, to rê emin kî, tenê to rê vano hemgîn ci kî. Karavanı qabîyê têde hemgîne keno mird, vano, ber esker borî vano. Î kî dano ci. Ya, ya. Dano ci. Helalleşmiş benê. Ya. Helalleşmiş benê. No 906 yo yanî. Ya, ya. Helalleşmiş benê. Halit Paşa vano ke. Ya. Halit Paşa vano ke, vano, î papazî vano ke to nîya işte eskerê mi Neşet Paşa. Ya, Neşet Paşa vano, heya. Vano ke, papazî vano ke to nîya eskerê mi kerd mird, ma emî kî, ez to rê se bikerî vano. Verê kilise de axpan esto. Ya. Axpîn esto. Nî esker top keno, aza de kemerê hurdî estê. Nî kemero top kenê, benê a teref, anê teref. Aza de nika î kinarê axpîn de ne metre, metre new, yanî 2 metre yaxin nîya în kemer hîn vinetê yanî. Allah Allah. Ay ra vatêne ke nî kemerê Neşet Paşayê yanî. Allah Allah. Yanî emin ci rê cez kerdo yanî. Çünkü esker kerdo mird, ya, ya, hemgîn do ci. Neşet Paşa kî eskerina ho gurenene. Ha, esker ho gurenene. Fakat Neşet Paşa zaf rind ayırmış beno yanî. Ya, ya, ya. Ondan sonra. Hatta sirok Vank nêno, Qenon de Kekil dayı, Kekil dayı esto. Değirmenci Kekil dayı esto. Arê xo estê di tey. Ya. Kekil qesî kerdêne, kekê mi vatêne mi eskerê emin kerdî mird. Î kî non do ci. Ya. Eskerê işte Neşet Paşa kerdî mird yanî. Î kî kerdî mird yanî. Ya. Karavana do ci. Ondan sonra qesî kerdêne yanî. Sefera Neşet Paşa ra tepîya telgraf oncenê. Hetê Erzingan ra, hetê Xarput ra. Saray ra telgraf oncenê, rusnenê. Vanê ke Neşet Paşa ame, Dersimizî rê dua nêkerd ke, operasyon nêkerde. Vato ruşvet cenê. Ya ruşvet ceno, nîya keno falan. Mufetîş amo, mufetîş dos kene, acaba no telgraf rast a, xelet a falan. Fakat mufetîş raporî dano, vano ke taba wina çin o vano. Çîyo çin o vano ama. Çin o vano. Maksat î, înken yanî. Nê Neşet Paşa se ken taba çin o yanî, hakikaten ha. Dersimizû ra rind nîyadano Neşet Paşa. Hayır. Coka gerekene. Ama Neşet Paşa se ken taba çin o yanî. Herkes îsê xo der o, gudê xo der o. Mesela o Vank Ermenî, dö Ermenî ya. Ermenî varte vatêne ke, dö de vatêne, 70 çê eştbî vatêne. 70 çê eştbî vatêne. Dewa Vank de. Girs bî, ha. Ya. 70 çê eştbî. Qirbonê kî nê zê ma dağıtmış kerdêne. Ya. Qirbonê nêresene. Ju qirbonê kenê, dö bas nêbeno yanî. Ya. Qerebalix o. A zaman de qural kenê ci. Vanê ke wertê vank de nîya awke yena. Vanê binê awke qurbonê jumîn derê, ser awke kî jumîn derê. Ey tamam vanê, qebul kenê. Binê awke qurbonê danê jumîn, serê awke kî nîya awke yena. Hemen o xax yena yanî. Serê xaxî kî danê jumîn yanî. Düşün. Yanî o kadar qerebalix bîyo yanî. Ya, ya. Peki pêroyîne Hermenî bîyê? Dewa Veng de ya kî zon milet kî bî? Ada a memleket emin bîyo aza, gol bîyo. Gol kî şîyo, o dew qurulmuş bî, a roze bi na roza î kes wertê înû nêbîyo. Î yerleşmiş aza bî yanî. Yanî zaman de adarak awk gol patlamış bena sona, gol sona, herd vecîno, înî dew qurmuş kenê. Ta a zaman de yînî qurmuş kerda ke wertê înî de miletê ma çin. Ni çênek de jumîn, ni kî arde yanî. Qe, yanî, Miletê ma Hermenû ra çênek nîdêne? Yanî miletê ma ve Hermenî ra nîzewejîyêne? Zaman zaman bîyo. Ama senik bî. Senik bîyo. Mesela örneğin, mesela Rayberê Sêyd Axayî, dewa ma de jû arda de, Rayberê Sêyd Axayî, mesela eminê xo, yarıcıyê xo esto Ermenî, çênekî arda dewa ma de zewezna. Ama emir kerde, olay bitmiş beno da, î arda yanî mesela. Ondan sonra yine dewa ma de jû eşt bî, a kî mesela çêna say vatêne ci rê, mesela î kî şey işte, yînona bî yanî mesela. Peki Hermenî çênina ma guretene? Çênê ma qe rast nêbîyo. Zewejîyene? Qe nêşo. Nîno ra to vîr? Qe, yok, qe keş ne anlatmıştık yanî. Hadise Neşet Paşa zof muhîm bî ya, tu qesey kerd. Esas bile yanî. Çike zof rew ra ame o mordemek. 906 de amo ha. Ya, ya. Ama ne diyeyim? Xozat de kono ci, ta Vonk ra, terefê sima ra, emin na, Mamikî ela, yine acaba Göktepe ra yeno Elîz. Yeno Harput yanî. Fetîno, mayaxê fetîno yanî. Ya, ya. Ti kî çîyê vake, çîyê qesey kerde Neşet Paşa ser o, pêro rast a. Ti kî se vana, rapor de kî hem verona ra. Mesela tu peru dana mi ez uyudumuş ki. Sima Kuresu biraz tehlikeli ya.